ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Lumabasak pay ditoy balayyo, Mari Tuyang. Sika met gayam, Mari Milyang. Ala, lumabaska laeng. Nay, apay a kasla awan gaganay gayam? Adda kadi parikutmo? Ay, nagrigat ngarud ti agmaymaysa. Maikawaak nga adda iti adayo ni Badong. Kaano aya nga agawid? Ita koma ngarud, Mare. Ngem immawag met a no next week kano, ta saanda pay a nakasueldo. Apay ngamin aya nga iti adayo ti mapanna pagtrabahuan? Idiay ngarud ti adda trabaho. Awan met mabalin a trabahuenna ditoy ayantayo. Kasta kadi. Ay, ket agan-anuska a, Mare. Saan a bale ta trabaho met ti rason nga immadayo ni Pari Badong. Wen ngarud, ay, nagrigatto met ngamin ti biag ti mamirmiraut. Agbisinka no saanka nga aggunay. Agpayso dayta a nakunam, Mare. Kas kaniak ita, inayabannak met ti anakko, ta mapanko bantayan dagiti appok, ta awan agaw-awir kadakuada. Mapan agtrabaho ti anakko ken ti asawana. Imbag a, adda met nga tatangdanmo nga agaw-awir. Ni kandakami met a ti sidaenmi ken ni lakayko. Tulongkon kadakuada ti panagawirko, ta narigat no mangalada iti paraaw-awirda. Dakdakkel ti magastosda. Imbagka pay a, Mare, ta adda anakmo ken addan apokom. Saanka a maburing a kas kaniak. Adda met koma apok nga aw-awirek. Ania ket ngamin a ti inar-aramidyo ken ni Pari Badong iti mano a tawen a panagdinnayo? Ta apay ay dikay man la nakaaramid met uray maysa? Ay, uray ngarud kayatmi no awan met. Ania ngay ngarud? Sabagay met ketdi a. Ay, sige ngarud, inistoriaanka metten. Mapanakon, ta sigurado nga ur-urayennakon ti anakko. Mari Kuanang! Addaka met laengen, Mari Tuyang. Inur-urayko ti umaymo. Agbayadka met siguron ita iti utangmo. Ay, kua ngamin, Mare. Saan a natuloy a nagawid ni Badongko, ta saan kano pay a nakasueldo. Inton next week kano nga agawid. Isu a nayonak koma pay a ti utangko. Ay, nagpuskol metten ta rupam, Mare. Nagkarika nga itaka nga agbayad. Isu a pinautanganka, ita, saanka la ngaruden a makabayad, umutangka manen. Na, nagalas metten ti panagsasaom, Kuanang. Kasla awan met kasapulamon iti padam a tao. Apay, saanka a makaaw-awat? Imbag kenka a, ta maymayat bassit ti estado ti panagbiagmo, ta addaka ngarud businessmo. Ngem dika met makaaw-awat kadakami nga awanan, Kuanang baak! Naa. Oy, saankon a parikut no awananka, Mari Tuyang. No ania ti inkarim, tungpalem. Ay, salawasawka. Sapay la koma, ta saanmonto met a mapadasan ti agrigat, Kuanang baak! Na. Saanka a madanagan, ta ikarigatak ti agsapul iti kuarta, ta ita met laeng nga aldaw, bayadanka! Ay, rumbeng laeng a tungpalem ti inkarim. Sika pay ti adda ganasna a sumungba-sungbat! Ha? Imot, Kuanang baak! Mari Tuyang, papanam? Agsangsangitkansa met a magmagna. Ay, nagsakit ti panagsasao ni Mari Kuanang, Mare. No apay met ngamin a nayanak da tao a marigrigat. Apay aya, Mare? Ania ti napasamak? Immutangak ken nagkariak a bayadak ita. Ta kuna ni Badong nga ita ti sangpenna, ngem saan a natuloy ta saan a nakasueldo. Isu a saanka a nakabayad? Wen, Mare, ket kasta unay nga unget ni Mari Kuanang. Ay, papanam ngay ngarud? Mapanak agsapul iti kumporme dita nga adda ipatrabahona, ta bayadak ni Mari Kuanang. Ay, nagsakit ti panagsasaona! Ay, unay metten ni Mari Kuanang. Apay, saan a makaawat aya? Saanmo met nga itarayan diay utangmo? Customer-naka met. Ta isu met ti paggatgatangam no adda kuartam. Dayta ngarud ti pagsaksakitan ti nakemko, Mare. Uray koma no saannak met a pagsasawan. Inton makabayadak, saanakton a gumatgatang iti store-na. Iti inton sabali nga store ti paggatangak. Bay-am, Mare. Ta mapanko man kasao ni Mare Kuanang. Ay, madi ti kasta nga inaramidna. Bareng a no denggennaka, Mare. Mare Banang, ania ti gatangem? Ay, saanak nga umay gumatang, Mare. Kayatka laeng a kasao. Gapu ta nasabatko ni Mare Tuyang nga agsangsangit. Ehe. Aginsasangit laeng daydiay a salawasaw. Apay metten a kasta ti panagsasaom iti kumareta? Kasano, nagkari nga agbayad ita. Ngem imbis nga agbayad, umay manen umutang. Nagpuskol ti rupana. Ay, unayen, Mare. Ay, saan kano ngarud a natuloy a nagawid ni Badong. Ay, maawatam koma met a. Saan a bale, ta agbayad met no agawid ni Badong. Ay, saankon a parikut dayta, Mare. Ti laeng kaniak, no ania ti inkarina a panagbayadna, ay nasken a nga agbayad. Wen, Mare Kuanang, maawatanka dita. Ngem acceptable met ti rason ni Mare Tuyang. Isu a maawatam koma met a. Na, agurayka man, Mare. Ni Mare Tuyang kadi ti kankanunongam? Saan met a kasta, Mare. Ngem lawlawagak laeng ti panunotmo. Apay, nasipnget ti panunotko? Kasla ngamin nakullaapan ti panunotmo, Mare. Kasla saantayo nga aggagayyem iti kasta nga ar-aramidem. Ipadlawmo la unay a kanunongam ni Mare Tuyang. Pumanawkan ditoy no umaynak laeng babalawen. Uray saankan nga agpakpakita kaniak, ta ni Mare Tuyang met gayam ti kanunongam. Na, ay, talaga a nakullaapanen ta panunotmo, Mare Kuanang. Alan Amian, ammok nga adda idiay abroad ti asawam. Isu a kabaelam ti manangdan iti aglaba. Naglabaak met idi naminsan nga aldaw, Nana. Awan pay lalabaak. Alan a, maasika kaniak, Mian. Uray dagitay kurtina ti ipalabam, ules wenno bedsheet dita. Apay a kasla agkasapulanka unay iti kuarta, Nana? Adda ngarud utangko ken ni Mare Kuanang a nasken a bayadak ita. Pinagsasawannak pay ketdin. Saan pay ngamin a simmangpet ni Tatam a Badong. Apay, kasapulan unay ni Nana Kuanang ti kuarta? Diak ammo man iti daydiay a kumarek. Pulos a dina denggen ti palawagko. Basta agbayadak kano itan. Mano ti utangyo kenkuana aya? 300. Panayonak pay koma ti utangko. Uray dilata laeng, ngem pinagsasawannak metten. Ala, pautangankayo laengen iti 500. Bayadanyonto inton sumangpet ni Tata Badong. Awan ngamin ipalabak kadakayo, Nana. Ay na, imbagka pay, Mian, ta maasika kaniak. Ay, wen a, Nana, ta adda pay met maipautangko. Madi ti agim-imot. Uray ket bayadanyo met, saanyo met a dawaten. Agyamanak la unay, Mian. Ni Apo Dios lattan ti mangsubad iti kinasingpetmo. Aw, bayadakon ti 300 nga utangko. Adda met la gayam pagbayadmo. Urayem pay laeng a pagsasawanka, saka agbayad. Inutangko dayta ken ni Mian. Imbag pay ni Mian a, ta adda asina, ngem sika pulos nga awan asim. Uray ania pay ti ibagbagam dita. No utangmo, bayadam. Sika pay la ti adda ganasna nga agunget. Ala, itedmon tay bariak, ta ditaak bangir nga istor a gumatang iti sardinas. Manipud ita, saanakon a gumatang ditoy istormo, baak. Naa. Total, nagalas met laeng ti ugalim, Kuanang, baak, imot. No saan, di saan laeng. Oh, mabiit laeng, oh. Adtoy ti bariam, oh, oh. Oo, daytan. Naa. Nay, addaka met ditoy istor ni Tummang, Mare Banang. Ditoyak nga immay gimmatang iti asukar. Ta nasairak met iti panagsasao ni Mare Kuanang. Ah, ta apay, Mare? Kankanunonganka kano. Isu nga uray saanak kanon nga agpakpakita kenkuana. Na, no kasta, inramannaka? Wen, Mare. Talaga a nakullaapan ti panunot diay kumareta. Ala, bareng makapagpanunotto no saantan a mapan gumatang idiay istorna. Ay, talaga a saanakon a mapan gumatang idiay istorna. Agingga a saan nga agkiddaw iti pammakawan. Uray siak met a, Mare, saanak metten a mapan gumatang idiay istorna. Gunggonana a no maawanan iti customer. Nagpaidamto met. Kasla awan kasapulanna iti padana a tao. Mangrikepak a masapa ita. Madmadi metten ti riknak. Ay, madlawko a nabara ti bagik. Maulawak pay, ken aglam-inak. Agtumarak lattan iti agas. Bareng agimbagak inton bigat. Ay, nagrigat la ketdin aya ti agmaymaysa nga agbibiag. Awan pay maibaon. Ay, isu nga an-anusak lattan nga ibaon ti bagik nga uray madi ti riknak. Lumabasak manen, Mare Tuyang. Nay, sika met gayam, Mare Milyang. Mapanka manen dita balay ti anakmo? Ay, wen a, mapanak manen agaw-awer. Ala, lumabaska lattan. Kasla nalawag met ti rupam ita. Saan a kas idi naranaanka idi naminsan. Immawag ngamin ni Badongko. Agawid kanon inton maminsan a bigat ta nakasueldodan. Ay, isu met la gayam a nalawagen ti rupam. Ay, talaga a diak makabangon. Ay, nagsakit ti entero a bagik. Agtrangkasoak ngatan. Ay, kasanoak a makatumar iti agasko ket diak met makabangonen. Ay, kapilitan nga awagak dagiti kukumarek. Ay, awan met sabali a pagpatulongak. Adayo ti ayan dagiti kakaanakak. Masapul pay nga agbiaheda. Imbag la ketdin ta indissok ditoy uluanak toy cellphone-ko idi rabii. Awagak man ni Mari Banang. Asino ngata met toy umaw-awag? Kitaek man. Ni Mari Kuanang. Ay, bay-ak dita nga agriring ti cellphone-ko. Diak sungsungbatan tapno mariknana a nasakit ti nakemko kenkuana. Ni Mari Kuanang ti umaw-awag. Ha? Nagpuskol met ti rupanan nga umawag. Ngem, ania ngata ti ibagana aya? Ay, sungbatak man laengen a. Hello! Mari Tuyang, kaasiannak man a. Umayka koma ditoy balay, ta saanak a makabangon. Agtrangtrangkasoak. Kasapulak ti agtumar iti agas, ngem awan met mangyawat iti agasko. Ha? Ita, adda met la gayam kasapulam kaniak. Pakawanennak koman a, Mare. Dinak met sungsungbatan ni Mari Banang. Ammok a nasakit met ti nakemna kaniak. Wen a, ta inramramanmo. Ammok a nagbiddutak, Mare. Naglablabesak. Isu a pakawanennak koman, ket umaynak tulongan. Pangaasim koma. Ay, mala, umayak ngarud dita balaymo, ta kaasika met. Sige, urayennak. agyamanak iti panangas-asikasom kaniak, agingga naimbaganak, Mari Tuyang. Ita ta naimbagankan, mapanka iti ayan ni Mari Banang. Ta agkiddawka met iti pammakawan tapno aginnayoskayo met. Ay, wen, Mare. Isu a talaga ti planok. Ammok ngamin a nasakit ti nakemna kaniak. Ita, ammomon a kasapulannakami met laeng. Awan ti agbiag nga agmaymaysa, Mari Kuanang. Wen, ket pagyamanak ta napakawannak, Mari Tuyang. Addansa met dakes nga angin a nangiturong kenka ditoy balay, Kuanang. Ay, sika met, Mari Banang. Talaga nga immayak ditoy balayyo. Ta kayatko ti agkiddaw iti pammakawan kenka. Ania? Kayatmo a sawen, nakaamiriskan? Wen, Mare. Ay, imbag man. Ngem kasano a nakaamiriska? Basta nariingka lattan ket ammomon a madi ti inaramidmo? Saan, Mare. Nagsakitak. Saanak a makabangon. Inawaganka, ngem dinak met sungsungbatan. Ay, pasensiakan a. Ay, nasakit ngamin ti nakemko kenka. Ken diak met ammo nga agsakitka. No in-text-mo siguro ket nabasak, mabalin nga umayka tulongan. Ni Mari Tuyang ti nangsungbat kaniak idi immawagak kenkuana, isu nga immaynak tinulongan. Ay, imbag a ta sinungbatannaka. Uray pinagsasawam gapu iti utangna. Ay, no saannaka a sinungbatan, ay, naspakkan, Mare. Ay, wen ngarud, Mare. Sorry a. Ket manipud ita, agbalbaliwakon, Mare. Nasayaat met ta nakapanunotkan, Mari Kuanang. Ay, nasayaat met ta nakapanunotkan, Nana Kuanang. Agbalin a nasingpet kadagiti kaarruba ken gagayyem. Gapu ta saanmo nga ammo no kaano a kasapulam ti tulongda. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang. Ditoy drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.